RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ng gǿ vrv̀m svng pàmvrà. Dèni rá tiqkvt tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Màkó lèga 12 tut 38 ciq kèní 44 ciq høq tashàì nø lacè nvgùn lushìlv́m waì. Yesuí angmaq svng shvngøt nò nø dvrá svrarì svng nàyáshìnøng. Angmaq nø bèlaq yv̀nggúng gwāshì sórí vwúshì nø gvttø̀m yv́ng vsvng rìí vpǿ ra we svng shóngshìe. Vrá júrøt chø̀m rì nvng bwérì taq gø té vpǿ nø ring we rúngràrì taq wa rúng mvyǿe. Angmaqí mèmàré rvprì svng vmuq mò nø vjú nø yv̀nggúng gúng røt dvpéshìe. Vsvng ya mvdòí nø té vlishì we kàngélv́m lòng vhøm lú ngòe a lòe. Yesu nø gv̀msùng zv́nglv́m shøpdik lap kaq poshì nø rung sórí vsvng rìí gv̀msùng zá ngò we svng yà ngòe. Mvgàmrì mvme gǿí nø gv̀msùng mvmeme zá ngòe. Iwe dvshà we mèmà tiqmèí nø kàmø gv̀msùng shìcè vní gv̀m wa zá ngòe. Yesuí ang koqcv́nrì goò nø a lò we nø, namaq svng ngàí v̄la nìni gv̀msùng zv́nglv́m shøpdik taq zá ngò rì angmaq shvngbe mvdv̀mø nø dvshà we mèmà yamèí té zv́ng bǿà. Kadø íe wani dvgá rìí nø angmaqí zǿm vchérì taqkèní zá ngò we wa íe. Yamèí nø ang dvkúmshìlv́m shvngbe angò v́lāò we dv́ngte zv́ng bǿà a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngsong lòng laq tuq daq.